жататын биіктерде өлшемітін бір тұтас тауларының бір шегісін. Тағы да тіл жайында толғанайын, жазуға құдіретімді келсек үшін. Сер мұнатпен суға несен үшін жатса да көп жынықты көмкер күн. Тіл мен діннің жұртты бездірген аспанын қақыраған тентеліп шын. Ана тілім, ана тілім, дана тілім, татыған таңдайыма дара шырын. Аяуы ақ сүтісін анашымның, мен сенің құдіретіңнің арқасында өмірге бересімін, аласымын. Мен сенің құдіретіңе басымды еп, сенімен сөйлеу үшін жаратылдым. Мен саған бір қиянат жасап жүрсем, тәнінің жаза алмайтын жарасымын. Жаранды салып таста ұшықтырмай, сан ғасыр сақтап келген жана шылым, бір ауыла сыйғып берген жана сылым, дария, дана тілім, ана тілім.